Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ бирӕсывӕллонджын бинонты хсӕн чи хъомыл кӕны, уыцы сабитӕн балӕвар кодтой Ног азы аргъау. Дзӕуджыхъӕуы ихын аренӕйы сывӕллӕттӕ Митын Дада ӕмӕ Митӕимӕ къахдзоныгътыл дугъы уадысты. Цинӕйдзаг цӕстытӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ уый у фыццаг ӕвдисӕн Ног азы бӕрӕгбон кӕй рауад, уымӕн. Нӕ уацхӕсджы дӕр ӕй федтой, Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Ацы сывӕллӕттӕн Ног азы бӕрӕгбон ныридӕгӕн райдыдта. Ихын аренӕ сӕхи бакодтой. Боны дӕргъы сӕ фӕлтӕрдджын инструктортӕ ахуыр кӕнынц къахдзоныгътыл аив бырын. Кӕд уынджы уӕлдӕфы температурӕ 9 градусы хъарм у, уӕд ам та ӕцӕг зымӕг ралӕууыд. Бӕрӕгбоны заз бӕлас дӕр ихы сӕр тӕмӕнтӕ калы. Мӕнӕ ме мбӕлттимӕ, мӕ ахуыргӕнджытимӕ ам бадӕм ӕмӕ тынг хъӕлдзӕгӕй ӕрвитӕм ацы бон. Ног азы аргъау сывӕллӕттӕн балӕвар кодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Сӕ фылдӕр бирӕсывӕллонджын бинонты хсӕн чи хъомыл кӕны, уыдон сты. Бирӕтӕ сӕ къахдзоныгътыл фыццаг хатт слӕууыдысты. Активисттӕ бузныг зӕгъынц ихын аренӕйы разамындӕн, бӕрӕгбон саразынмӕ сӕм кӕй фӕкастысты, уый тыххӕй. Ӕз мӕхӕдӕг бирӕсывӕллонджын мад дӕн, ӕхсӕз сывӕллоны мын ис. Уымӕ гӕсгӕ йӕ зонын, сабитӕ Ног азы бӕрӕгбон ӕмӕ лӕвӕрттӕм куыд зӕрдиагӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц, уый. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр тынг фӕцин кӕнын. Ацы бӕрӕгбон сын тынг цымыдисаг рауайы, ӕрвылазӕй саразӕм. Фӕлмӕн мидбылхудт ӕмӕ цинӕйдзаг цӕстӕнгас. Ныййарджытӕн сӕ сабиты алы азмӕлд дӕр ӕхсызгон у, сӕ къамтӕ сын исынц. Алкӕй дӕр хъӕддыхӕй уырны, алы сывӕллоны зӕрдӕ дӕр ног азы диссӕгтӕ кӕй бауырныдтой. Стыр бузныг Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронтӕн ахӕм хъӕлдзӕг, рӕсугъд бӕрӕгбон нӕ сывӕллӕттӕн кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Тынг хъӕлдзӕг сты, мӕ гӕсгӕ ардыгӕй тынг хъӕлдзӕгӕй ацӕудзысты сӕхимӕ ацы бӕрӕгбоны фӕстӕ. Уӕдӕ Ног азы бӕрӕгбон ӕнӕ Митын Дада ӕмӕ Митӕйӕ нӕ фидауы. Уыдон ӕрбахастой сывӕллӕттӕн зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ, Ног азы дзӕкъулты къафеттӕ ӕмӕ адджын гуылтӕ. Сабитӕ сӕ кӕд ӕрвылбон уынынц дуканиты тӕрхӕджытыл, уӕддӕр ныр ноджы адджындӕр сты. Бӕрӕгбон ма ахӕссыд сывӕллӕтты клиникон рынчындоны медицинон реабилитацийы центрыл. Ам сывӕллӕттӕ сӕхиуыл кусынц травмӕты фӕстӕ. Сӕ фылдӕр ног азыл сӕмбӕлдзысты рынчындоны уаты. Ӕхсӕнадон архайджытӕ сӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууагътой. Сывӕллӕттӕм саккаг кодтой Митын Дада ӕмӕ Митӕ. Заз бӕласы алыварс зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ, уыимӕ ма адджын лӕвӕрттӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георги, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.